Samalita iko kwa Boniface Chukarondi igondo muraiwa wasaya kurwa sengo studios yenye bali masawa igo yabero muichano monene aigaso muchiokeroka segari yanyaka bagekugwa abantu baitu bakura abange kira abandi tutaramanya abandi babwatiranira segari paka bono batararusiwa olende goto tebanga pole sana ase family chiria chasiri abamu abono nyendura mu family chichirichi twabatomire ngore nene ase ngijo basiri abamu abo nale kubolia lende serikali yeito talibono litangani chali chabeira se injireyega ya masimba keroka abantu bakura sabatuka mange twale kubolia bali baterete ase chipara onyene para ya rostu kergobe tororenganga kira rostu gobe kuna ne chibambu erinde abantu baitu bakanyogende chiringa muneyega ekora abantu baitu bakure baada ya miezi 2 abantu bakwa nga matoma kayo abantu basirire rolende twale gusaba naende tukubolia nda basikari asenge nchemebereria bwateraniri aria tigabakora so bwango erinde eruswo roto manyanga bara basirire erinde to nyale ko batoko manyako gara bono gakiro muta abwato mondo konga ningoyo sirete noyo minto nungoyo gasirete goto atumire ngora nyasaye tigabaseni byo mana asenge nchoko ntegera asama ditambo corona dio mwenga kaneri ya ne gastware ngeko ruga twanyodira achali ya kore kande karoka kaisa jega donare ko request base yo karoka ateme sana rushigari chiko banga nsaiga egete gya general anena mone chiko banga andi chibege tabande gari mari bari ko manya magema y'abantu nasinge injo barusi ko bari geriko nase ba kubangira chigari cyawe singe injo gari ndi andi nawe ko kutoka nande itabantu abagira andi kwetanya aba basirare